Ayyamul Ashr Zil Hijja, Zil Hijja 10 din iín beci boro. Iín loiyaré Allah Azza wa Jalla sóon goijjé. Allah Azza wa Jalla iín loi sóon goijjé. Sóon kiyólla goijjé dé? Iín boro dé tolla. Allar hañsé boro dé. Allah Azza wa Jalla formadde, "Wal fajr wa layalin ashr." Layalin ashr, Abdullah ibn Abbas, Ikrima, ar oinno tabiin mufassirin, yá bade aró oinno mufassirin ókkole hoódde, hoódde íba, layalin ashr hoódde iín Zul Hijjar 10 din. Iín loi Allah sóon goijjé. Allah Azza wa Jalla iín loiyaré sóon goijjé. Sóon kiyólla goijjé dé? Sóon goijjé dé din iínor dóilla boro nái dé tolla. Iínor dóilla boro nái dé tolla. Ibn Hajar rahimahullah taala formadde, zedún bála ham ókkol asé, bála hamor asas, dhoóñr dhoóñr ummahat, kujjali ókkol, bála, bekkún din iínor mazé faa za dé, oinno din faa no za. Dóro masalan, nomaz, ruza, sodka, sodka ba zakat bóle, sodka, hoj, endilla kolma, kurbani, ínti bekkún gole. Oinno din faa no zaibo. Faa zaile kessú faa za, kessú faa no za. Hatta Ramzan maá, tui Ramzan maá kurbani gorí no fariba. Kurbanir thaim no. Ramzan maá hoj gorí no fariba, hojor thaim no. Umra gorí fariba, lekin hoj gore Ramzan maá. Din iínor mazé bekkún asé tolla. Subhanallah, Allah Azza wa Jalla tolla din iín beci fosón goijjé, er bútore Arafator din. Nobi sallallahu alaihi wasallame Arafator din íba Allar hañsé afdol yawm hoiyé. Duniyar mazé afdol din Arafator din Nobi sallallahu alaihi wasallame hoiyé. Endilla 10 tarík íba Nobi sallallahu alaihi wasallame afdol din hoiyé Allar hañsé. Kiyólla íbar mazé ebadot bekkún faa za, ruza gán bade. Toi Arafator dinor mazé Nobi sallallahu alaihi wasallame ruza dóitto hoiyé. Ruza dóille 2 bosór guná maf ói. صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة، صيام يوم عرفة، أحتسب على الله أن يكفر السنة الماضية، ar ki hoiyé? Mani, Arafator din ruza dóille gelde bosór guná maf, e bosór guná maf. En hoódde Nobi sallallahu alaihi wasallam. Toi noile din iín afdol de tolla buli Nobi sallallahu alaihi wasallame jihad oinno din honikka goille er tuáre e din iínor bála ham afdol en hoiyé de tolla buli Nobi sallallahu alaihi wasallame añáráre din iínor mazé beci ebadot goríbolla buli añáráre takid gorer. Toi endilla óile zetará niki Allar rastar mazé jihad gorí no fare, toufik no fa. Kiyólla hodún maincé hoó de, añára hoó de jihad gorí no fare. Tuáñra jihad gorí no farle din iínor mazé ebadot goríba de jihad tuáñra beci. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoiyé de no ni, ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه العشر. Ar ki hoiyé, ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. Allar hañsé endilla bála ham iín din iínor mazé gorónor mazé zendilla afdol fosón, oinno din mazé endilla fosón no. Jihad uddá oinno din mazé endilla fosón no hoó. Toi noile tuáñttu Allar rastar mazé lorai goittó zana fore. Bála ham goró. Bála ham hodún sóke no deké. Ó bái, bála ham sóke tui no dekó de, zedukkún bála ham asé bekkún goró. Hodún maincé bála ham tuai no fare. Kintu bekkún tui nomás foitto zodde yían bála ham. Tui maincóre ek gelas faní, bát hábar de yían bála ham. Faní hábar de yían bála ham. Kuran forar de yían bála ham. Subhanallah forar de yían bála ham. Alhamdulillah bála ham. Allahu Akbar bála ham. Tokbir bála ham. Bolke iín tokbir, tosbih, tahmid, tahlil din iínor mazé gorá forer de. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoiyé de, فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتسبيح والتحميد. Din iínor mazé bec gorí iín foitto hoiyé de. Etolla Arafator din afdol dua honna. Afdol din afdol dua, nobi ókkole dua goijjé, oinno, ar nobi oinno, nobi ókkole honna. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Afdol dua, dua íba. Íbar dóilla dua nái. Fottí din dua íba gorí fariba. Arafator din buli hás no. Nobi sallallahu alaihi wasallam ze niki binna, ze niki dinor mazé 100 motto ei kolima íba goijjé, hoiyé de íba, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. 100 motto goijjé, manúic íballa buli Hoóde 100 sóab, 100 guná maf, 100 dorojat bara, dorojat 100 bara dibo Allaye. Baade manúic íbare Allaye hédi cóitanottú basaibó. Zedún íbattú gom no lage, fosón no lage, kintu basaibó. Ar manúic íbattú bála ham gorí Allar hañsé hé din honikka aní no faribó. Illa ze niki tattú beci gorí fori faijje. Din inor mazé tahlil beci gorí foró. Tosbih beci gorí, tosbih ókkol afdol ebadot beci hom. Tosbih ókkol, subhanallah, alhamdulillah ókkol sóab beci hom. Oinno sóab illa ói no fare, illa beci hom. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Subhanallah, alhamdulillah tamla'an, aw tamla'u ma bayna as-samai wal ard." Subhanallah, alhamdulillah, dinó hoódde, mizan asé de Allar sóab, mizan falla dine bórai fela. Yáto asman de zominor dur 500 bosór asé, yián sóab loi bórai fela. Ahabbu al-a'mal ilallah, Allar hañsé al aqwal, hotá fosón de honnán, ahabbul kalam ilallah, Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, ahabbul kalam ilallah, Allar hañsé beci fosón hotá honnán, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Iín. Iín. Azimul ajr. Tuñí iín gorí no faribá. Tuñí iínor mazé tottú essát gali, essát thaim no laibo, gali kiyólla goró iínor mazé. Tuáñttú aró toufik asé, sodka goró. Miskin ekzon beci gossó. Sodkar dol endilla bála ham Allar hañsé beci hom. Sodka bála musibot dur goré, Allar gozob fani goré. Hácor din sába din. Endilla kurbani gorí, kurbani goré, kurbanir dol afdol ham Allar hañsé beci hom. Iín tazim sha'air Allar bútore. Kurbani gorón Allar sóabor niyete. Kurbani goró. Faro, hoj goró. Hoj goitto toufik asé, hoj goró. Hoj goitto toufik nai, no zaiba. Bála zodi nai. Liman istata'a ilayhi sabila, hoiye Allah taala. Tuñí jane, male, illa dore, sura rastattú, illa gorí hoj gorón, hoto foroz no, hísabe tuñí idún hótara mazé janore félai no diyo. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, Allah hoódde, nofsore tuáñra hoódde hálakot mazé félai no diyo. Hoto maincé ki hoódde, añí hoj gorí no fari, tuñí hoj, hoódde decót zaiyum boi, añí hoódde hoj goitto sair, sura rastattú zaito sair. Tui sura rastattú hoj goitto giyós, tor hoj ói zaibo goi, no óibo to no. Mumkin tore Allah no gorok, atikka fulice dóri loi giyói, hoj goitto no de. Mumkin gari mane fulice lorai gari uldi giyói, mori giyós goi. Mumkin onek nuksan óiye. Tolla, tui hoj gorí no faille, hojor bodola tui foroz nomaz for, tahajjud for, tosbih for, tokbir for, tahmid for, kurbani gor, ruza dor, hodún khér ókkol gor. Tor ma baf táile ma bafor forman di gor, jonnot hána féla. Egana boicce de aza rak, musada gor, hodún subhanallah, bana hoj deki de hodún maincé. Dariye hári féla, muso hári féla, baze se sura féla, cúnaiye há, hoj goitte zar, eran fini ere. Ajib manúic, tui hoilla hoj gor de bera. Óde Allah, añár hoj foroz goijjé, keén hoj foroz goijjé de bera, tui sura rastattú zor, tottú ekama thík nai, kessú thík nai, tottú aijjó hoj foroz no de, aijjó hoj foroz óite rasta cánti óibo, mal dolot, tarfor tottú cánti nai, noni, hoto hoj foroz óiye, tottú hoj foroz óiye de óile, tui hoj goitte saile, cura hor, eran fini ere, nomaz no foror, nomaz ottu sura rastar mazé zaibolla gari loi boti goitte, nomaz ottu no zor, cura hor, dariye hári félai, musot tara banaiyos, iín ki bera, hondilla bera, tottú nomaz foroz no niki? Allah e dinor mazé fañs ottó nomaz foroz goijjé, hoj, umoror mazé ek ottó, honne boro óibo? Nomaz ottu hoj boro ói no faribo. Zodi hoj joza jonnot bade kessú no de óile, nomazor joza ki? Yián óile, nomazor joza de aró dhoóñr, jonnot bade aró beci dibo Allah e. Subhanallah, Allah hodún maincé ekkán buzí diye de zaibo. Allahu musta'an. Wallahu a'lam. Sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.